Non, les mauvais jours. Avril 2020, Miyasara Azeg. Non, je ne serai pas gentil, ni agréable. Vous ne l'êtes pas non plus. J'ai aussi le droit d'en avoir marre, d'être fatigué, d'être désagréable. Je n'ai pas que des bons jours, et mes bons jours sont rares. Alors dans mes mauvais jours, quand j'ai mal à avoir envie d'en mourir, quand ma santé physique et mentale se casse la gueule, je ne veux pas toujours faire l'effort d'être agréable quand vous venez me saouler. Parce que vous non plus, vous n'êtes pas toujours agréable. Je fais bien assez d'efforts pour parfois ne pas avoir la force ou l'envie d'en faire. Je ne suis pas parfait ou idéal, je ne suis pas que mes bons aspects, j'ai aussi le droit d'être triste, chiant, angoissé, en colère, saoulé, fatigué. Car vivre me fatigue trop pour que ça ne se voie jamais. Je suis dur, pas toujours gentil, car la vie ne l'est clairement pas. Je ne veux pas toujours positiver, aller outre ou aller de l'avant. Je n'en ai pas la force, vous non plus. Cacher mes sentiments négatifs ne les fera pas s'enfuir. Alors oui, des fois, je suis dur, ingrat, désagréable et même un peu méchant. Mais sincèrement, j'en ai rien à foutre. Qui n'a jamais de mauvais jours? Je devrais endurer ma vie et son enfer, toujours avec le sourire et de bonne humeur. Non, ce sera sans moi. Je resterai toujours plus dur avec moi-même qu'avec vous. Le but n'est pas de vous blesser. Mais ça ne changera pas que je ne suis pas toujours gentil et agréable. Je prends beaucoup de temps et d'énergie à vous aider et vous défendre. Je m'attire des problèmes pour vous. Alors je ne vais pas en plus être toujours souriant. Moi aussi j'aimerais bien qu'on m'aide et me défende. Mais ce n'est pas le cas. Je dois faire ça seul. Alors oui, je suis dur et désagréable. Supporter et aimer quelqu'une, c'est aussi pendant ces mauvais jours. Je vous aime quand même quand vous m'énervez ou me rendez triste. Je peux être autant de mauvaise foi que vous. Je n'ai que peu de vrais amis et sur qui je peux compter. Je n'ai que ma sœur et mon frère comme famille. Alors ne pensez pas que ça changera quelque chose, que vous partiez de ma vie. Et si vous me trouvez désagréable ou méchant quand je ne fais que me défendre pour vivre dignement, alors je n'ai plus rien à vous dire. J'ai ma qualité, mais comme tous, j'ai mes défauts. Déviant. Jour après jour, mon état émotionnel s'aggrave. La dépression grandit comme rarement. J'ai la sensation d'être au bord d'un gouffre infini. Mes émotions sont cassées. Il n'y a que tristesse, larmes et sang. Ce sont des choses fiables. Je sais qu'elles seront avec moi, à me suivre, et à me sauter à la gorge au besoin. Étouffé, la lumière se fait rare. Angoissé. Je ne sais plus quelle heure il est, ni même quel jour, quelle année. Se noyer. Sang. Larmes. Perdu dans l'océan de mes démons. Tel un monstre qui grandit et détruit mon cœur vide, il ne reste rien. Les larmes du sommeil sont les larmes du silence, des cris sourds et des peines profondes que l'esprit ne peut refouler. Elles coulent désespérées, paisibles, sur des joues calmes, endormies. Elles s'accumulent doucement, dans les yeux sans espoir. Les larmes du sommeil sont des larmes incontenables. C'est le corps qui dit sa peine lorsque l'esprit est noyé. Ce sont des larmes sublimes, cruelles, qui tranchent la nuit, durcissent le cœur, empêchent le repos. Les larmes du sommeil sont des larmes qui me bouleversent. Assis dans mon fauteuil, j'observe le monde. Je reste là, à observer. C'est presque calme de faire ça. Ce n'est pas passif. La pensée s'aiguise un instant assis, sans me déplacer, sans devoir rouler. C'est comme une accalmie avant le retour à la réalité, le retour à la violence qui fait de ce monde, de moi, un handicapé.